Come to the heart of Mediterranean. Come to the island where it feels like Sinnori. Next, we head to Castello di Caccamo, one of the island's most important and best-preserved duflumenners. Welcome to Castello di Caccamo, a towering Norman masterpiece and one of Sicily's most powerful and best-preserved medieval castles.